Hello everyone, tuni in hiche video a hin Two Pigeon kiti movie explain ana bol kit tau hite. A movie kipat in London khopi a hin Hussein kitipa hi real estate agent in ana pangin ahi. Jingkah akitho seh le hoisel in akisutheng jin, chule von mantam tahtah akivon in a office ajon jin ahi. Hinlah akithensah lheh vangin a apartment sung chu anen deh in, jabang amun mun a athang deh in, chule akong jong sop louvin ase dimset in, von a sum tampipi asen vangin neh langa vang chu chip tah in ahingin ahi. Hinlah ama hetphah louvin a room sunga chun Orland kitipa jong hi athimin ana chengin ahi. Orland hi a almirah toh bang kikah mun ong neocha a chu kisel ji ahi. Hussein apotdoh doh in ama jong akiselna mun a pat in ahung potdoh in, Hussein an nehmo ho themcha cha aneh jeh in agong lheh jengin ahi. Chule aum lam akihetsah nom lou jeh in aneh ding ho jong themcha cha in box chom chom in adong khom jin ahi. Chule Hussein toothbrush chu ajahpeh jin, a towel a ajah noi ho athih jou tengle asop theng louvin ale koi kit jin. Hussein T-shirt akeh in, chule lhengnen ho chu ajah jou tengle alahna a ale koi kit jin ahi. Hussein lekha asim jin, chule akithih thengna dingin a paste ho jong chu asahlhah peh jin, alupna chunga jong akijem jin, Hussein in ahung kile tengle bou akiselna mun ale um kit jin ahi. Nilhah khat Hussein in TV avet pet in holiday a pat hung kile adongmanu in ahin call in, terminal a pat ahung pui dingin aseiyin, Hussein in jong agapui ding phat chu lekha a ajih in, fridge banga atah tai. A imut lhah jouvin Orland jong akiselna a pat in ahung potdoh in, chomkhat kingolsah abol jouvin alarm clock a timing akhel in, hijeh chun jingkah ahi phat in Hussein jong akhang gei tan, gangtah a akisah jouvin office lam adel tai. Chuin Orland jong ahung potdoh in, ajun thahna bottle chu toilet a asung lha in, cha adon jouvin milk bottle chu athun kihet louna dingin asunga chun tui ale sun peh in, chujouvin fridge a lekha jong chu akhel peh kit in, lunghel tah in guitar apeh in, jabang ho chu achem in, chule window koma vapal kichem teni chu ave in ahi. Chuin ama jong vapal hamtho akisan, ahinkho thusim aseiyin ahi. Amapa hin masang lai a chu dongma ana nei ahin, adongmanu in nao avop phat chun chenna dingin lenjep khat ana hol lhonin ahi. Hussein jong nilhah lama in ahung kile phat in, room sung chu adongmanu hung ding jeh in asutheng in, chujouvin a weed chohna pa chu call abol in, ganja ahung kithahsah in ahi. Hussein jong a imut pet in Orland ahung potdoh kit in, Hussein credit card detail ho ajihdoh jouvin paper chu ataka sunga asel tan. Ajinga in asuhtheng jouvin adongmanu in Hussein chu call ahin bol in, aphatcha ipi dia nei hung pick up lou ham tin alunghang in ahile, Orland in fridge banga a timing akhelpeh lam helouvin alungdong lheh in, chujouvin adongmanu pui dingin achedoh tai. Apotdoh doh in Orland chu a eng eng in akisa kit in, mouthwash a akam akhu jouvin akhuma anungset lut kit in, von thah akeh a in von nen ho chu lupna noiya asep lut in, chule lhonga chun nehthei asuthang in ahi. Hichea hin vapal o atho kit in athusim asei kit tai. Adongmanu toh London khopi a chenna dingin thah ahol pet a, real estate agent khat in in hoitah khat choh dinga avetsah thu chu aseiyin ahi. Chujouvin Orland in window chu honsan akoi den in ahile, Hussein le adongmanu jong in ahung lhun lhon phat in, room sunga chun vapal teni chu ana um lhonin, sofa chunga jong eh ana thathang deh lhonin ahi. Hussein in jong vapal teni chu anodoh in, hoiya pat a ana lut lhon ham tin alungdong lheh in, adongmanu mel in cupboard hoa anche ima amu lou jeh le, chip asah jeh chun adongmapa chu aphoh in, chujouvin bazar a me agacho in, an tahtah ahonpeh in ahi. An chu tuitah in ane lhonin, hinlah ame chohna chu tam asah val jeh chun adongmanu toh ahung kinel lhonin, chule a imut pet lhonin Orland in Hussein phone kicharging chu charger a pat in asadoh peh in ahi. Jingkah ahi phat in Hussein in adongmanu koma ngaidam thumna in breakfast alupna a ahin dop peh in, chule mun hoitah khat a apui din aseipeh in, chule Orland in bottle a jun athah pum in akihou lhon chu angailhi in ahi. Nilhah ahi phat in adongmanu in apartment sung design khel ding dan thu aseiyin, chujouvin amani jong akilhondoh lhon tai. Apotdoh doh lhonin Orland chu mel shampoo in akichem in, Hussein razor in ajah noi mul avouvin, pasta akisem in, von thah aki-ah kit in, Hussein necktie khat atan in, Hussein diamond tie pin chu toilet a asep lut in, chule a bathroom a bottle ho a chun bleach asun lut in ahi. Chujouvin akiselna mun a biscuit ane in, bongnoi glass khat jong akitun in, nupa teni hung kile masangin ajam lut in, chule Hussein le Mel kinah chu kipah tah in angai kit tai. Ajing jingkah in Hussein chu ati anop beh pon, chule anecktie pin aholmo jeh chun Mel toh akinel kit lhonin, apotdoh jou lhonin Orlen jong ahung doh kit tan ahi. Hinlah ginchat lou beh in Mel in thil khat akihaimil chu ahung le lah in ahile, Orlen chu amudoh dih chan in hinlah von lah a akisel jeh chun amudoh man pon, chujouvin Mel chu apotdoh kit tai. Chujouvin ama jong akiselna a pat in ahung doh kit in Mel toh kah a anap akitheh in, Mel computer a video hoilou ho ave in, chujouvin guitar chu apeh in, akigel in lunghel tah in aum in ahi. Vapal teni toh akihoulim pet in thusim asei kit in, phat masa laiya in thah choh dinga contract asign sa le deposit abolsa hon chu agent pan midang ana pedoh in, alangkhat a achenna noi hon dalha dia in neipa toh jong ana kihoutoh chai hon ahitah jeh chun adongmanu le naosen a ding chun alungkham lheh jengin ahi. Hitichun present scene a nikho ache dungjuiyin nupa teni jong Orlen thilbol jeh chun akihaboi cheh cheh hon tan. Mel in anecktie atanpeh a phone chu disconnect abolpeh ji danin Hussein in adongmanu angoh in, alangkhat a Mel in alaptop a video hoilou ve chu adongmapa angoh kit in, hinlah ani gel lhonin anom lhon pon ahi. Iti thilha in video phalou ho laptop a avet thei ding ham tin jong Mel in aseiyin ahi. Jana a imut pet lhonin Orlen in toilet a agatha in khuh theng louvin adalhan ahile, jingkah ahi phatnin ani gel lhonin akingohto kit lhonin, akinel kit lhon tai. Asamphu jangchai chu Orlen ahi lam helouvin Mel in adongmapa chu angoh in, hiche a hin amani jong hatah in akinel lhonin, hijeh chun Mel in adongmapa chu akikhenpi tan ahi. Mel apotdoh phat chun Orlen jong akipah lheh in, chujouvin aman jong akengtin atan in Hussein lukhop noiya akoi in, toilet chunga jun athakot doh in toothbrush in akinot in, chujouvin lekhabu chu asim kit in ahi. Hussein jong in ahung lhungin ima helouvin toilet agajangin, hinlah lukhop noiya kengtin amumu chun akidah lheh jengin ahi. Agolpa Sonny in ja ahung thahpeh petnin adongmanu toh akikhen thu chu ahilou louvin aseiyin, ama joh in numeinu akhen danin aseiyin, chule aroom sunga thil umchan ho jong aseiyin, thilha umdanin agelin ahi. Hitichun Hussein in ima hepha louvin athil ho chu ajang jingin, apotdoh tengle Orlen in i alo ji ham ti jong ahepha poi. Alangkhat a Orlen kisahchat vei chu ahung kimu kit in, abilkol chu Hussein toothbrush in anot in, mouthwash a anap akoipeh in, chule Hussein in adammo jeh a aneh lou bom jong chu alih in ahi. Jan khat Orlen in chahsang a aspirin agoi dia chabel a alhahlut petnin, Hussein jong cha kiom dingin ahung kithoudoh in, ama jong gangchalin cupboard chunga akihenglut in agon jeh chun cupboard kikah chun akitholsel in ahi. Hitichun Orlen jong ahung gom cheh cheh tan. A imutna akijot masangin Hussein lupna chu aganai in, mipa chu aganah in mirror a lim khat ajih in, Hussein phone a work schedule ho chu akhelpeh in, chule toilet paper roll jouse chu window a apaimang tan ahi. Jingkah in a boss pan Hussein chu ahin call in, Hussein in a boss pa jah a kadammo in office kahung theilou ding ahi tin aseiyin, work schedule nan thot tho tange tin aseipeh in, hitichun call jong that man nailouvin toilet ajon gangchalin agaluh lhan ahi. Hiche jingkah mama chun Orlen in a credit card mangcha a freezer order abol chu deliver ahung bolpeh uvin, order kabol poi, kinung choi lhonin tia complain abol vangin, delivery man teni in anuisat lhonin adalha lhon tai. Box len chu room laitah a akoi in, mun tampi alo tan ahi. A mirror a lim kijih chu asuhtheng jouvin toilet paper kichai jong chu ahin mudoh in, adammo a polang apotdoh theilou jeh chun agolpa Sonny call abol in toilet paper ahin choipeh din aseitai. Agolpa toilet paper choh chu aham ho ahijeh in Hussein in complain abol in ahile agolpa jong alunghang in, tulai hi ipi nati ham tin aseipeh tai. Hussein jong ahung damdom phat in Mel chu call abol in, hinlah a call chu apickpeh pon, chule nikho ijat ham jouvin a apartment a pat in apotdoh kit tai. Orlen in jong apotdoh amumu chun ahung toidoh kit in, room sunga chun alam lele in, Hussein hinkho asuhchat vei dan chu akipapi in ahi. Jan khat aman jong gumtah in Hussein blanket chu ati chunga pat akailhahpeh in, lupna chunga akaldoh in, chemcha a akhut a at in, ponpha chung le Hussein tahsa chunga chun avetlhahsah tai. Chujouvin Hussein phone in akeuvin lim akila in, phone contact ho chu athot tai. Ajing jingkah a Hussein in thisan amu phat in cancer natna vei akihisah in, apetpet in doctor appointment dingin call abol peipei tai. Hiche pet chun a boss pan call ahin bol in, ni masa a work schedule dihlou ipi dia neihin thot ham tin warning abol in. Chule chomkhat jouvin a boss pa mama chu a in mun a ahung in, ipi dinga lim phalou neihin thot ham tin aphul in. Hussein in jong kahin thot khapoi tia asei vangin a boss pon athusei chu atahsan pon. Hijeh chun hilai mun mama a chun fire abol tai. In alelutna ahile fridge chu ana kihong in, chahsang a tap ana ki-on in, chule bathroom sink a jong tui ana kilha jeh chun ama jong alunggim in, kivennan kung fu stick chu ala in, mattress chu lupna a pat in akhailha in, room sung chu akhol lele vangin koima amu pon ahi. Chule a phone check abol a lim chu amudoh phat in alunghang in, hijeh chun chemcha akiman in freezer box chu ahong in, chujouvin Mel chu call abol in, freezer hi na order ham tin adong in, hinlah Mel in ahet phah peh poi. Hussein in jong kivennan locksmith khat akou in, kotkil chu ahap behsah in, chujouvin ama jong a chair a atou in, kung fu stick toh chemcha kichoi pum in alulhu den tai. Orlan jong ahung potdoh kit in fridge chu agahong in, chujouvin toilet paper in Hussein chu asep in, mipa hung khahdoh masang in akiselna mun a ajamlut paipai tai. Hussein jong fridge kihon amu phat in alungdong lheh in, insunga koi um ham tin apeng lele tan. Hinlah koima amu lou phat in chemcha kichoi pum in aga imu kit tai. Orlan jong chomkhat lekha asim jouvin ahung potdoh in vapal teni aga kihoupi kit tai. Phat masa laiya adongmanu toh in anei hon lou phat in hotel hoa ana gih ji hon tan. Nao nei ding koncha adongmanu jong adammo jeh in alunggim in, hitia athusim asei jouvin Orlan jong akap in akiselna mun a alejut kit tai. Ajing jingkah in Hussein jong anu toh akihou in, Orlan in lim phalou athot chu hilchen ding ago in ahi. Ama jong adammo toh alekhabu a page ana kisalhah amu phat chun alunghang behseh in, hitichun ni chomkhat jouvin a room sung jong masanga bangbang chun anen deh kit tan. Chule Orlan tobang in Hussein jong vapal teni toh chun akihou ji tan, nangni bou loiya kanei nahitai tin akilhaset in ahi. An ahun ngap lou jeh in freezer sunga chun pizza tampi akikoi in, chule cha lele ahahsat tah jeh chun TV jong chu a room sunga akichon lut in lupna a pat in ave ji tan ahi. Orlan jong lupna noiya akisel den in Hussein in nehthei asuhthang ho chu ane ji in, hitichun jan khat chu Orlan jong akigel in Hussein chu chemcha a sutlih jeng ding ago in, hinlah alung ahin khel kit in ahi. Natoh anei lou phat in Hussein jong sum alhasam tan. Hijeh chun a inkote call abol in kithopina athum in, hinlah a inkoten adonse pon, natoh kihol din aseipeh uve. Agolpa Sunny in visit ahung bol kit a chun a room umdan chu aning akisih in, hinlah Hussein jong alungnop lou jeh in, ja chu dalha in lang potdoh jeng tan tia asei jeh in, Sunny jong alunghang in agolpan hitia abol chu nopmo asa lheh jenge. Jan khat Hussein jong lupna a TV avet pet in remote chu tol a ahung kilelha in, aman jong lupna noi amei lele a ahile Orlan chu ahin meidoh tai. Chuphat in Orlan jong ahung potdoh in Hussein chu asamse in bathroom sunga anolut tai. Hiche a hin Hussein hi phat masa laiya Orlan le adongmanu in mun ana vetsah a midang ana pedoh real estate agent pa ahi chu ahung kihe tan ahi. Orlan in aseina a gina ding neilouva genthei tah a aum lai uva chu adongmanu in nao ahin nei a, naosen le anu chu ana thi dan ahi. Chule adongmanu le naosen chu Hussein jeh a thi in angoh in ahi. Hinlah Hussein jong bolkhel kisa dih louvin them akichan got teitei kit in ahile, Orlan jong ahung lunghang behseh in, hitichun kot chu akel in, Hussein chu achan dia lom gotna peh ding ati tai. Scene aban in Orlan in apartment pumpi asuhtheng chu ahung kimu in, akhamul aho theng jouvin Hussein von mantam tah khat chun akivon in, chule vapal teni a dingin window kom le freezer chunga nehthei akoipeh in, vacha teni alhah jouvin building chu achainan adalha tan, bag lentah ni tah akhai in apotdoh tai. Alangkhat a freezer chunga vapal teni in nehthei aneh hon chu ahung kimu in, asunga chun Hussein in anu call abol in, tehse tanang khat in fridge sunga ahen den thu le kithopina angaichat dan asei in, hinlah anu in atot ahisah in call chu athapeh tai. Hiche a hin a movie jong ahung kichai paipai tai.